¿Los recuerdas, Inarius? ¿Los susurros de los condenados? Las palabras no te salvarán. ¡Muéstrate! Ah, el soldado regresa. Y con semejante propósito, ya no eres el alma conflictuada que dejé atrás. ¡Tú me engañaste! ¿Por qué, Inarius? ¿Qué es lo que en verdad buscas? Mi verdadero lugar está en los cielos. Por eso buscas destruir todo lo que hemos creado. Santuario es una abominación. ¿Y nuestro hijo? Hice lo correcto para satisfacer a los cielos. Dime, ¿ellos se regocijaron? No. Ellos ya no te quieren. Está hecho. Todo termina contigo. No. Tomamos una decisión y eso nunca lo van a perdonar, sin importar que te digas a ti mismo o a quien sacrifiques. El silencio es su sentencia. Los cielos no te responderán nunca más. ¡Cielos! ¡Protéjanme! No, tú perteneces al infierno.